Jessica. Ena ke Jessica. Ke ngwanana. O tswa Afrika Borwa. O rata ho bapala le fariki ya hae. O na le kgaitsedi. Lebitso la hae ke Daniel. Ke moshanyana. O matla haholo. Jessica le Daniel ba dula polasing. Ka mafelo beke, Jessica le Daniel ba thusa polasing. Ba etsa dintho tse ngata. Ba fepa diphoofolo. Ba hlwekisa ntlo. Ba sebetsa hammoho. Jessica o sebetsa le diphoofolo. Ha Daniel a sebetsa le metjhini. Ka dinako tse ding ba bapala le fariki ya bona. Lebitso la hae ke Pinky. O le rata haholo. Ba tsoha hoseng ka hora ya 5. Ba robala esale ka pele ka hora ya 7. Ba sebetsa ka thata polasing. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.